Duitku habis. Mana uangnya habis? Wah, habis uangnya. Pakai jajan apa uangnya? Mana udah? Aku Apa? aku mau dapat krim. Krim. Jajan es krim. Kan batuk. Masih batuk. Jangan. Aku mau beli krim ke Bobob. Belinya di mana? Di mana? Apa? Di Mangga. Kan masih batuk, gak boleh makan es krim. Iya. Aduh, sakit tuh. Mau makan. Oh iya ya, makan es krim. Nih, dengerin dulu aku. Makan es krimnya gimana? Pakai tes. Hah? Pakai sendok. Pakai sendok. Iya. Kan kalau SpongeBob mah nggak ada sendoknya. Pakai itu apa? Pakai apa? Pegangan itu. Gimana dong? Es krim apa memen? Es krim. Terus? Es krim perteman. Terus? Es krim SpongeBob. banyak. Banyak. Aku dikasih nggak? Kasih madam nggak? Anulus dikasih nggak? Ya kasih madam nggak boleh. Dikasihnya berapa aku? Ayah. Apa? Mati. Iya, lupa aku. Bismillah dulu gimana teh? Iya. Tapi Apa? Habis apanya? habis es krimnya tadi. Oh, iya. Nyala tadi.